Ba ko dee kɔn bɛ ner kä ba ko cuɔm kä kɔn. Ba kɛ cuɔm kä kɔn. Kɛ min ci tuɔɔk rɛy wecdan kä Pangak. Ɛnɔnɔ. Mɛn dee lar daa mi tɔt. Kɔn ci kɔn mɛr kä ci kɔn ga̱a̱r, lo ci kɔn mɛr kä ci kɔn ga̱a̱r. Mɛn dee lar, ɛ kɔn ci maar. Ɛ kɔn ci maar, kä ɛ kɔn ci ga̱a̱r, kä ɛ kɔn ci ga̱a̱c, ci kɛ ta̱a̱ ci kɔn ga̱a̱c ɔ. Kam ni lɔcdan ɛ bum Kuoth jathin. Kuoth jathin. Ala kɔn a kɛt. Ɛn ɣöö nɛnɛ Kuoth te thi̱n, ɛn Kuoth te thi̱n ni nhial. Kuoth te thi̱n ni rɛy pua̱ri. Lo Kuoth jathin ni rɛy pua̱ri. Te thi̱n ni nhial ni gua̱a̱th in. Gua̱a̱th ciɛŋkädɛ. Gua̱a̱th ciɛŋkädɛ. Lo Kuoth jathin ni gua̱a̱th ciɛŋkädɛ. Ni rɛy pua̱ri guicɛ kɔn. Kɔn ci dual, kɔn ci diɛɛr. Mɛn tuɔɔk ɛn tämɛ, Kuoth mucɛ kɔn kɛ, Kuoth gɔ̱rɛ kɔn, lo Kuoth wek mɔ gɔ̱rɛ kɔn, mucɛ kɔn kɛ kɛk. Lo na cuarɛ diɛɛr, cuarɛ dual, lo Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ rɔ rial kä Kuoth bɛ kɔn muc kɛ kɛk. Duŋdɛ ɣöö kɛk cɛ bä baaŋ. Ɛn ɣöö ji̱ raan ba i̱ kɛk, kɛn ɣöö ji̱ raan ba i̱ ŋa̱c cɛ bä baaŋ. Bëë rɛy kä mi bɛc bɛc, kä bëë rɛy kä mi jiääk. A wa rɛy kä mi jiääk, bi mi gua̱a̱ tuɔɔk thi̱n. Rɛy kä mi bɛc, rɛy kä mi bɛc bɛc, bi mi gua̱a̱ bɛ tuɔɔk thi̱n. A wa mi ci bɛc, duɔ̱ɔ̱rkä mi ciɛ jiäk, la gɔɔy duɔ̱ɔ̱rkä, la wi̱i̱ a bëë. A kɔn ci diɛɛr kä a kɔn ci maar. A la rɛy kä mɛ bɛc bɛc ci kɔn jiäk ɛn tämɛ. Wä Kuoth kɛ mi. Go̱o̱r ɣöö ba kɔn ŋa̱c kɛ rɛydɛ. Jɛn bi kɔn ŋa̱c. Min bi kɔn kɛp kɛ jɛ ɣöö min ci ben kä kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri min ci kɔn jac. Go̱o̱r Kuoth ɣöö nɛnɛ ba kɔn ŋa̱c kɛ rɛydɛ. A lɔ Kuoth wek mi gɔ̱rɛ kɔn kä ɣöö ba kɔn ŋa̱c kɛ rɛydɛ. Min te thi̱n i̱ ɣöö banɛ rɔ ka buɔ̱m. I̱ ɣöö banɛ rɔ ka buɔ̱m. Cuɔm dämɔ nhiam dee wä kä Pangak community. Ji̱ Pangak, kapä lɔcdun a bum, kapä rɔ bum. Mëëdan cä ruac kɛ tuk pay ŋuan. Kɛ kui̱ kä mëë ci tuɔɔk kä yɛ, ɛn ɣöö gua̱n jiäkni bɛ cuŋ rɛydun duŋdɛ bia kui̱c ɣöö nɛnɛ bɛ cuŋ di. A lo̱c cuɛ yɛ moc kɛ gɛr gɛr mi di̱t lo̱c yɛn ti yɛn gɛr gɛr. A lo̱c cuɛ yɛ moc kɛ gɛr gɛr mi di̱t lo̱c lath yɛ. Mɛn bä kulɛ la̱r yɛ ji̱ Pangak. Cuarɛ dual. Cuarɛ dual Kuoth jathin. Kuoth a kɛɛl kɛ yɛ. Cuarɛ dual rɛy ɣɔ̱ɔ̱n kädun ɛmɛ kapɛ rɔ bum. Cuarɛ dual Kuoth a kɛɛl kɛ yɛ. Bi yɛn a guic ciɛ nana duŋdɛ ci Kuoth bi nan kɛ yɛ. Bi yɛn a guic ciɛ nana a lo̱ thilɛ nɛy ti bi yɛ luäk duŋdɛ Kuoth bɛ yɛ luäk. Bi yɛn a guic ciɛ nana duŋdɛ Kuoth cɛ bi nan bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Bi Kuoth yɛ luäk. Mɛ la riɛk. Mɛ riɛk, mɛ la riɛkdan ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuääri ɛ ɣöö gua̱n jiäkni tëë kɛɛl kɛ kɔn. Gua̱n jiäkni cɛ nan, gua̱n jiäkni tëë kɛɛl kɛ kɔn, jälɛ kɛɛl kɛ kɔn, nyuurɛ kɛɛl kɛ kɔn, cieŋä kɛɛl kɛ kɔn, tëë rɛydan, ɛ jälɛ kɔl, ɛ jälɛ kɛɛl kɛ kɔn. Cäŋ ca ben lo̱o̱ dee na puɔ̱t la put ɛ kɛɛl kɛ kɔn. Duŋdɛ tiam kɔnɛ kɛ ɣöö gua̱n jiäkni mɛ lɛ rɛydan. Tëëkɛ riɛm kɛ kɔn, a ram mi ce̱tkɛ kɔn. A ram mi ce̱tkɛ kɔn. Ku kɔn la wi̱i̱ a tiam kɛ ɣöö a ram mi ce̱tkɛ kɔn. Lo̱o̱ gua̱n jiäkni mɛ la kɔn wi̱i̱ a tiam kɛ jɛ ɛ ɣöö a ram mi ce̱tkɛ kɔn. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëë rɛydan, a riɛmdan. A jɛn duɔ̱ɔ̱p la kɔn wi̱i̱ a tiam gua̱n jiäkni. A lo̱o̱ ni di lät gua̱n jiäkni kɛ rɛydiɛn kui̱kɛ tiam kɔn kɛ. Kɛ ɣöö tiam kɔn kɛ, bi Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan bɛ ŋun. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin ci gua̱n jiäkni moc kɛ gua̱a̱th ɛn ɣöö bi gua̱n jiäkni bɛ kɔn ŋa̱r ŋa̱r tekɛ rɛydan. Tekɛ rɛydan. Duŋdɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö te kɔn kɛ riɛm kɛ kɛ. Lɛ kɔn kɛ wi̱i̱ a tiam. Jɛn gua̱a̱th ɛn bi cuɔ̱ɔ̱ŋdan jɔɔc kɛ jɛ. Yɛn ji̱ Pangak, cien yɛ bi cuɔm ɛlɔ̱ŋ, cuɔm dee ni ɣöö nɛ, kapɛ rɔ buɔ̱m. Bi luäk Kuɔth Nhial bɛ ben. A lo̱ Kuoth cɛ nyuɔth ɣöö yɛn pa̱nykun. Bɛ yɛ moc kɛ kɛk mi ce̱tkɛ kɛk Nathir. A lo̱o̱n ɛmɔ Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ nyuɔ̱th kɛ tuk pay ŋuan ni mëë pay ko̱r Nathir pay ɛ tuɔɔk. Lo̱c cua ciöt wec mi cɔal i̱ Pagak, cua nööŋ kɛ nhiam, cua nööŋ kä buɔɔt. Cua wee Pagak puɔ̱nydɛ ɛ wec mi tɔt. Cua wä ka̱n i̱ ciöt wecdun. Cua wee ɛn tämɛ ɛ Pangak. A jɛn but te nhiam ɔ cua yɛ nööŋ. Cua yɛ nööŋ. Duundɛ ɣöö mëë cɛ tuɔɔk cuɛ yɛ lath. Cuɛ yɛ lath kɛ nhiam duundɛ ɣöö kɛ kɔrɛ cu yɛn wä buɔ̱m. Lɔ Kuoth bɛ ciökun jakä bum. Duundɛ ɣöö nɛ kɔn nana ala duɔ̱ɔ̱p ben kɛ luäk Kuɔth. Luäk Kuɔth bɛ ben kä kua̱rkun. A lo̱ luäk Kuɔth bɛ ben kä kua̱rkun. Ɛn mëë ca nyuɔ̱th ta̱a̱n tekɛ yiɛ ɛn cä Kuoth thiec kä nɛy ti bikɛ luäk kulɛ jiäk di. Ci Kuoth ɛ jiök ɣöö nɛnɛ kɛn kua̱rkiɛn ti bi luäk ben kɛ rɛydiɛn. Cua yɛ car a lo̱ yɛn ji̱ Pangak ti yɛn kɛ ruëëc ti ŋuan. Ti yɛn kɛ ruëëc ti ŋuan ti ci Kuoth jɛ bi leth kɛ kɛ. A lo̱ wecdun ŋuan ruëëc thi̱n. A lo̱ wecdun yɛn ji̱ Pangak ŋuan ruëëc. Ŋuan ruëëc a kɛnɛ ni kä ŋuɛ̈ni ŋuan ruëëc. A lo̱ ci Kuoth jɛ bi leth kɛ ruëëc. A lo̱ rɛy tëëkädun ti yɛn kɛ ruëëc ti ci Kuoth jɛ poth kɛ kɛ. Ti ci Kuoth kɛ la̱t rɛydun kɛ ruëëc ɛ tɔ̱. Mëë ci Kuoth kɛ nyuɔ̱th kɛ ruëëc ɛ tɔ̱ ŋuan ni kɛn kɛ ruëëc. A lo̱ kɛ ruëëc ti la raan duɔ̱ɔ̱r a laar ba liŋ ni kä kɛɛl. Duundɛ ɣöö cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ la raan a laar riet mi tɔt. Ba liŋ a lo̱ yɛn ji̱ Pangak ruac yɛn kɛ thok kɛɛl. A jɛn ɛn gua̱a̱n cä wä nɛn kä yɛ. Kɛ kui̱ kä mi cieen ɛmɔ. Duɔ̱p ɛ bi ben kɛ luäk. Liɛŋɛ ruëëckun. Liɛŋɛ ruëëckun. Bi luäk Kuɔth Nhial bɛ ben kɛ rɛydiɛn. Bi Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ ciökun ti cɛ nyuɔ̱th lath ɔ, ciökun cɛ kɛ nyuɔ̱th lath köödi. Kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ yɛ bɛ pɛrikɛ. A lo̱ ciökun cuakɛ nɛn lathä kɛ, lathä kɛ, lathä kɛ, lathä kɛ. Kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r yɛ pɛrikɛ. Duŋ do̱o̱nɔ. A lo̱ ciökun tɔ̱ bi lathdiɛn bɛ jiɛɛn. Bi luäk ben kä ruëëckun. A lo̱ ruëëckun bi kɛn duɔ̱ɔ̱r a laar mi bi yɛn la lɛt bia cuɔ̱ŋ. A lo̱ cua yɛ nɛn a lo̱ cuŋ Kuoth ciökun ɛ nyɔk. Bi Kuoth ciökun cuŋ. A lo̱ nɔmɔ bia overcome kɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn bia puɔ̱t gua̱n jiäkni. Liɛŋɛ ruëëckun. A lo̱ yɛn pa̱nykun yɛn ji̱ Pangak. Ma ba lar ruëëckun ti wi̱i̱dun tɔ̱. Liɛŋɛ jɛ. Bi luäk ben kɛ rɛydɛ. Bi luäk Kuɔth ben kɛ rɛydɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn cua nɛn min ci Kuoth nyuɔ̱thä. A lo̱ a jɛn cua nɛn a lo̱ nɛnɛ cu Kuoth nyuɔ̱thä. A jɛn a lɛt ki spirit. A jɛn a lɛt kä spirit. A lo̱ nɔmɔ mu yɛn kua̱rkun liŋ. Bi luäk Kuɔth Nhial bɛ ben kɛ rɛy kua̱rkun. A lä ruëëckun. Bia gua̱n jiäkni bia cu tiam. Bi Kuoth bɛ wä lɛt kɛ rɛy ruëëcnikun. A jɛn a dee la̱r yɛ. A lo̱ cuarɛ diɛɛr. Cuarɛ diɛɛr. A lo̱ cuarɛ diɛɛr. A lo̱ yɛn pa̱nykun bia overcome ɛn ɛmɛ. Bi Kuoth bɛ lɛt kɛ rɛy ruëëcnikun. Kɔn wä dee kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ci ga̱a̱c ɛ kɔn luäkni kɛ pal la dan wä banɛ kɛ luäk ɛ pal. Banɛ kɛ luäk ɛ pal kɛ wä bi Kuoth kulɛ lɛt kɛ pɛth. A jiɛn ɛ te thi̱n. Ala yɛn ji̱ Pangak bi Kuoth yɛ ka̱m victory. Ɛ bi ji̱ Nathir ɛ bikɛ lɛ wä. A bi yɛl wiee example nyɔk kä Nathir. Ɛn ɛmɔ a jɛn ci Kuoth ɛ nyoth mëë dan ci Kuoth ɛ lar ɣöö Nathir cɛ jakä ɣöö ba example kɛ ɣöö ba kɛk dee ŋa̱c duundɛ kɛ kɔrɛ. Cu Kuoth ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱ Pangak bä bɛ yɛ moc kɛ kɛk. Bɛ yɛ moc kɛ kɛk. Example ɛmɔ bɛ ji̱ Nathir ɛ lɛ wä jakä bum ɛ nyɔk. Bi ji̱ Nathir ɛ wä lar ɣöö nɛnɛ mëë dan kɛk tok Kuoth ɛ kɛ kɔn. Kɛn tämɛ ci gua̱n jiäkni jɛ dee ben ŋa̱r ŋa̱r kä kɔn. Ɛn guɔ̱ɔ̱th mi ŋut tëëdi bi ji̱ Nathir pa̱nykiɛn bikɛ rɔ nyɔk kɛ jiec ɛ bum. Lo̱ bi ji̱ Nathir bikɛ rɔ nyɔk kɛ jiec ɛ bum bi Kuoth kɛ jakä bum ɛ nyɔk kɛ ɣöö bi kɛn ɛ lar ɣöö nɛnɛ kɛk ëë duŋdan ni tukädɛ. Ci kɔn ɛ bi go̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bi gua̱n jiäkni bɛ kɛk ɛn ca ka̱m kɔn. Kɛk ɛ ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth bi gua̱n jiäkni jɛ ben ŋa̱r ŋa̱r. A lo̱ cua ciök ji̱ Nathir nɛn nyɔk Kuoth kɛ jakä ɣöö cuŋ ɛ kɛ. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ ciök ji̱ Nathir cuŋ kɛ nhiam ɛ cukɛ cuɔ̱ŋ ɛ ji̱k. Duundɛ cu gua̱n jiäkni wä ben mi lathkɛ. Cu gua̱n jiäkni wä ben mi lath ciök ji̱ Nathir cuɛ kɛ lath, cuɛ kɛ lath, cuɛ kɛ lath. Min cɛ kɛ lath. Cu kɛn ɛ wä lar ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ey kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn ka̱m kɛk kɛ nhiam ci kɔn bi go̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛk ɛ tekɛ kɔn ɛ ba ŋa̱r ŋa̱r ɛ gua̱n jiäkni. Cu ji̱ Nathir cukɛ rɔ nyɔk ɛ jiec ɛ nyɔk cu Kuoth cio̱kiɛn. Jakä cuc. Cuɛ cu thil gua̱n jiäkni. Mi lɛl cok kiɛ la lath ɛ nyɔk. Amäni yɛn bä. Yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak lo̱c cua Kuoth nɛn. Lɛɛdɛ kɛ rɛy ruëëcnikun. Ɛn täämɛ cokun mi ci riɛk tuɔɔk kɛ lathä kɛ lathä kɛ lathä kɛ lathä kɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɔ. Duundɛ ɣöö bi luäk Kuɔth Nhial ben kɛ ruëëckun. Bi cokun bikɛ nyɔk cuit ɛ bi lath mɔ bɛ jiɛɛn. By example ba lɔ nyɔk kɛn kä yɛ ɛ ji̱ Nathɛr. Okay. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ bia ŋu tëëdi banɛ gua̱n jiäkni ban jɛ overcome. Luäkda kɔn i̱ ti na̱na̱nä ti ëë ɣöö bakɛ yɛ luäk kɛ pal. Pal amu wä bɛ wä lät kɛ rɛy ruëëcnikun. A jɛ luäk a di̱t bi nɛ la̱t kɔn i̱ ti. Pal amu wä lät bɛ wä lät kɛ rɛy ruëëcnikun. A lo̱ yɛn panykun liɛŋ ruëëckun yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak. Yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak. Yɛn ji̱ Nathɛr. Victoria duŋdun. Kuoth mi cɛ lar nɛnɛ i̱ cä raandä ka̱m juc, juc ëë duŋdun. Cuarɛ rɔ dhɔt. Cuarɛ rɔ dhɔt ko ala dhɔt. Ëë duŋ gua̱n jiäkni. Kuoth Nhial kɛnɛ piny mi cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ɣän cä ji̱ ka̱m juc. Nɔmɔ kɛɛliw ëë duŋdu. Yɛn ji̱ Nathɛr liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa. A lɔ wut mi cɔal i̱ David. Mëë näk ɛ Goliath kɛ jɛ. Cɛ näk kɛ ɣöö bumɛ. Duŋdɛ ɣöö ci Kuoth ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bi juc bɛ jɔɔc kɛ rɛy David. David ëë ɣöö ci Kuoth ɛ la̱t rɛydɛ. Ci ɛ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ ëë ɣöö ci Kuoth ɛ la̱t rɛydɛ. Amen. Ala David mëë juɔc jɛ Goliath kiɛ mëë näkɛ jɛ. Ëë ɣöö ci Kuoth cɛ rɔɔdɛ la̱th rɛy ram mi dhuatkɛ. Amen. Yɛn ji̱ Nathɛr bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö juc ëë duŋdun ci Kuoth ɛ la̱t tetkädun. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ go̱ri bi Nuääri bikɛ tekɛ kɛ̈k kɛ yɛ kä bi Nuääri bä bikɛ tekɛ kɛ̈k kɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak. Okay. A lo̱ Kuoth wekɛ mi gɔ̱rɛ history dan. A lo̱ Kuoth go̱rɛ ba kɔn ŋa̱c. Kuoth wekɛ mi gɔ̱rɛ history dan go̱rɛ ba kɔn ŋa̱c. Duŋdɛ Kuoth la rɔɔda mucɛ kɛ gua̱a̱th mi ba ŋa̱c thi̱n la history la go̱rɛ bɛ tekɛ gua̱a̱th mi bɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛn history. History cɛ bi baaŋ. History la tëëkɛ gua̱a̱th mi tuɔɔk thi̱n. Mi ba na kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ cäŋɛ kɛn gaat Israel mëëdan. Ëë lɛ kɛn ko̱r ya tɛɛr tëëkɛ thuk dueli. Ti lɛ victory la bekɛ kɛ. Kä wä nɛy diaal ko̱r duŋdɛ ɣöö tëëkɛ thuk duel ti ci Kuoth kɛ mɛk ɛn gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛnɛ ti bi juc ba duŋdiɛn. Ba gul wä lar ɣöö nɛnɛ juc ci Kuoth ɛ ka̱m gaat Israel kɛ thuk duel ti ti kɛ ti kɛ ti kɛ ti. Okay. Kä kɛn kä thuk duel gaat Israel kɛ kɛn gaat Jacob da̱ŋ wɛɛr rɛw. Duŋdɛ ɣöö cuɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ la lar kɛn nɛnɛ kɛn gaat Jacob da̱ŋ wɛɛr rɛw ti la dor wɛɛr rɛw ti la thuk duel da̱ŋ wɛɛr rɛw. La lar kɛ ɣöö nɛnɛ thuk duel ŋakä mi cuɛ nɛ mɛ lɛl ɛnɛ, thuk duel ŋakä mi cuɛ nɛ mɛ lɛl ɛnɛ, thuk duel ŋakä mi cuɛ nɛ mɛ lɛl ɛnɛ. Amäni nɛy tëë ci na joc cua kɛ gua̱r rɛy buɔk. Amäni nɛy tëë kɛn a luäŋ kɛ juɔ̱c ti cieŋ kɛɛl kɛ na. Cäŋ ni mëë cikɛ wec ci kɛn a ka̱n ala duŋdiɛn cua ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö thuk duel ɛmɛnɛ. Cɛ wec ka̱n a puc ɛ lo̱ ɛ duŋdɛ ɣöö cuɛ wec cieŋ kɛɛl kɛ nɛy ti̱i̱nɛ. So yɛn ji̱ Nathɛr cua rɔ dhɔt. Cua rɔ dhɔt jɛn a bä la̱r yɛ. Cua rɔ dhɔt Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Mi ciɛ lar a gɔaa ɣöö nɛnɛ juc ëë duŋdun. Ŋa̱th jɛ gɔaa ɣöö ëë duŋdun mɛ bi yɛn a thɔɔlɔ ciɛ duŋ Kuɔth ëë duŋdun. Okay. Yɛn ji̱ Nathɛr a lo̱ juc ci Kuoth a la̱t tetkädun. Mɛ bɛ te ciɛn cia gua̱n jiäkni juɔc jɔɔ ciɛ duŋ Kuɔth ëë duŋdun. Amäni yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak. Amäni yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak. Bi Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ juc nööŋ kɛ rɛy kua̱rkun a lo̱ Kuoth cɛ yɛ bless kɛ kua̱r. Mä dɔ̱diɛn yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak. A lo̱ ciötdun cɛ thil thi̱n. Kɔn te ni ciötdun nhiam. Yɛn ji̱ Pagak. Pagak ɛmɛ, Pagak dan ɛmɛ. Yɛn ji̱ Pagak, cuarɛ jɛ car ɣöö thilɛ yɛn ti yɛn thi̱n. Kɔn ka̱n i̱ ciötdun kä ciöt ji̱ Pangak. Alo i̱ ciöt cuakɛ ka̱n cuakɛ la̱th kä buɔɔt. Mɛn cakɛ la̱th kä buɔɔt. Ca Pagak puɔ̱nydɛ ca nööŋ kɛ nhiam. Cua wä guic ɛ Pagak ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn ɛ wec tɔt. Cua kul wä la̱th go̱lkä ca wee ɛ wec tɔt a te jɔk a li̱p jɔk. Ɛ jɛn ɣöö mi li̱p yɛn jɔk ɛ cia li̱p jɔk baaŋ. Ca wee ɛn Pagak puɔ̱nydɛ ɛ wec mi tɔt a li̱p jɔk. Ɛn guɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mɛn ca wä a li̱p jɔk cua Pangak cua kul wä ka̱n. Cua Pangak puɔ̱nydɛ cua kul wä ka̱n. A lo̱o̱ mɛ tuɔɔk kä Pangak a tämɛ yɛn ji̱ Pagak dee kɔn tuɔɔk ni jɛn kä yɛ ëë ɣöö ca kulɛ lar ɣöö wecdun bɛ liɛp jɔk. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mëë cä Kuoth thiec ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kä Pangak ma lar jɛ nɛnɛ wi̱c mi tɔɔtdɔ. Kä Pangak, sorry. Mëë cä Kuoth thiec kä Pangak ma lar jɛ di̱t ni jɛn kä Pagak ɔ. Di̱t ɛ ni̱n ɛ di cu Kuoth ɛ nyuɔth ɛ. Cua nɛn ɛ puc ɛ lo̱o̱ nɛnɛ Pangak. Ji̱ Pangak ŋuan ni kɛn kä a lo̱o̱ nɛnɛ wec Pangak. Di̱t ni jɛn kä wec Pagak. Cä wee cɛ kua̱r thuɔ̱k ɛ puc. Ɛnɔ. A lo̱o̱ cua Pangak cu Kuoth ɛ lipä. Ɛn wec Pangak, rɛy Pangak kɛɛliw cu Kuoth ɛ lipä. Mɛ ca nɛn rɛy Pangak, cua nɛn ɛ puc ɛ gɔaa ɣöö rɛy Pangak ɛ puc di̱t ni jɛn kä Pagak. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, kɛ ɣöö di̱t ni Pangak kä Pagak, a jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ cua Pangak cua wä ka̱n. Cua wä Pangak puɔ̱nydɛ. A jɛn bi te rɛy warɛgak kä mɔ. Pagak a li̱p piny. A lo̱c cua jɛ jak kä bia li̱ep. Mi ca jɛ jak kä bia li̱ep yɛn ji̱ Pagak. Ɛ jɛn ɣöö cia thil thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö cia thil thi̱n, ɛ? Yɛn ji̱ Pagak. Yɛn ji̱ Pagak liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mi ca yɛ jak kä ɣöö bia li̱ep jɔk kɛ ɣöö wecdun kuiy ni jɛn. Kɛ ɣöö Pagak ca wee kuiy a li̱p jɔk. Mi li̱p yɛn jɔk bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö cia li̱p jɔk ba. Ɛn täämɛ ci tuɔɔk kä Pangak ɛ di tuɔɔk ni jɛn kä yɛ. Ɛ ɣöö ca kulɛ wee Pangak di̱t ni jɛn kä Pagak. Cua ciötdun cua kulɛ wä ka̱n. A lo̱c ciöt mëë ka̱m kɛ kä raar. Te ni Pagak nhiam. A lo̱c ciöt mëë ka̱m kɛ kä raar. Te ni Pagak nhiam. Mɛ ca ciöt Pagak mɛ ca nööŋ a lo̱c guɛcɛ. Ca wee Pagak ɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ kuiyɛ. Kuiyɛ a li̱p jɔk. Cua ciöt Pangak cua kulɛ wä nööŋ. Cua Pangak kulɛ wä lar Pangak puɔ̱nydɛ di̱tdɛ. A wec mi di̱i̱t. Wec ɛmɛ di̱t ni jɛn kä Pagak, Pagak a li̱p jɔk. Cua ciötdun yɛn ji̱ Pagak cua kulɛ wä ka̱n, cua kulɛ wä la̱th go̱lkä, cua kulɛ wä la̱th jɔk. Cua cu rɔm ni ciöt ji̱ Pangak. Jɛn guɔ̱ɔ̱th in kual rɔm ciöt ji̱ Pangak. So ko̱nɔ mi ca ciötdun mi ca wä la̱th gekä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛn cia thil thi̱n. A jɛn tuk dee mëë cia nɛn cäŋ ëëdan ɛ ɣöö ti ciötdun thi̱n. Ciötdun tëë thi̱n yɛn ji̱ Pagak. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ciötdun tëë kä li̱th. A jɛn tuk dee mëë cia nɛn cäŋ ëëdan ɛ mɛth. Ciötdun bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö tëë kä li̱th. Duŋdɛ ɣöö ca yɛ la̱th jɔk. Ca yɛ la̱th jɔk yɛn ji̱ Pagak, ca yɛ la̱th jɔk. Yɛn ji̱ Pangak cuɔ̱ŋ ɛ bum. Cuɔ̱ŋ ɛ bum Kuoth bɛ cio̱kun. Bɛ kɛ jakä cuŋ. Cio̱kun te lathä tɔ̱ kɛ ɣöö cio̱kun cuakɛ nɛn lathä kɛ ɣöö ci situation ben ala emergency. Nɔmɔ nyuɔ̱th jɛ ni kɛ tuk pay ŋuan. Ni mëë pay ko̱n Nasir, mëë pay tuɔɔk. Ɛnɔ. Cuɛ cio̱kun cuɛ kɛ lath ɛlɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö Kuoth bɛ lɛt. Lo̱c Kuoth bɛ lɛt. Lo̱c guiy yɛn ɛ ciɛ thilɛ nɛy ti bi yɛ luäk. Ba yɛ luäk kɛ pali. Lo̱c cu yɛn ɛ guic ciɛ nana lo̱c thilɛ nɛy ti bi yɛ luäk. No, Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cuŋ kɛ kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn ji̱ Pangak. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cuŋ kɛn kɛɛl kɛ yɛ. Kä bi Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ luäkdɛ bɛ jɛ kä yɛ. Duŋdɛ ɣöö luäk Kuɔth Nhial. Guɔ̱ɔ̱th ɛn bɛ cop kä yɛ ɣöö cop kɛ rɛy ruëëcnikun. A lo̱ tiɛtdɛ jɔw ruëëcnikun. Liɛŋɛ jɔw ɛn ba la̱t yɛ ruëëckun. A lo̱ yɛn ti yɛn kɛ ruëëc ti ci Kuoth kɛ bi leth. Ruëëc ɛ tɔ̱ lɛ kɛn ɛ lat ni mi tɔt. A la ri̱wdiɛn bärkɛ kä tekɛ puɔ̱ny. A lo̱ cu Kuoth kɛ nyuɔ̱thä kä lany. Cu Kuoth kɛ nööŋ kä lany. Lo̱ ŋuan ni ruëëckun. Mëë canɛ lo̱ ŋuan ruëëckun cua ŋa̱c ɛ puc ɛ gɔaa mɛ la lar kɛ nɛnɛ. I̱ Pangak i̱ jɛn i̱ wec ŋuɔ̱tni cua ŋäth ɛ puc ni kɛ kɛɛl. Ɛ wä puc mɛ ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th ɛmɛ. Kä la lar kɛ ni wänɛ nɛnɛ Pangak ɛ wec ŋuɔ̱tni. Kä ŋuan ni ruëëckiɛn ɛ jɛ thuɔ̱k ɛ puc. A lo̱ cua confirm ni nɔ. Jɛn confirmation ëë ca confirm kɛ jɛ. Ko̱mɛ ci Kuoth ɛ nyuɔ̱thä ɛn wec Pangak ruëëc kɛ ŋuan kɛ ŋuan kɛ ŋuan kɛ ŋuan kɛ. Lo̱ ruëëc kɛ tiam kɛ na ŋuan nɛy ti ruëëc rɛydɛ. Lo̱ ci Kuoth ɛ bi leth kɛ nɛy ti ruëëc ti kua̱r. Lo̱ kuäär ci Kuoth ɛ la puɔ̱nydiɛn, ci Kuoth ɛ la rɛydiɛn, rɛydiɛn. Ɛnɔ cua ŋänh kä kɛɛl. Cua ŋänh kä kɛɛl. Mëë ci Kuoth ɛ nyuɔ̱thä. A lo̱ yɛn liɛŋɛ kua̱rkun. Yɛn ji̱ Pangak. Mɛt ba lar ɛ kua̱rkun ɔ la bɛ jaa liɛŋɛ. Bi luäk bɛ ben kɛ rɛydɛ. Cuarɛ diɛɛr, cuarɛ ga̱a̱c. Nɛmɛ a duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r Kuoth ɣöö ba kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. A duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r Kuoth ɣöö ba kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. A duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r Kuoth ɣöö banɛ tekɛ kɛk kɛ jɛ. A duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r Kuoth ɣöö banɛ jɔɔc kɛ jɛ. A lo̱ rɛy kä mi jiääk bi mi gɔaa thi̱n. Rɛy kä mi bɛc bɛc bi mi gɔaa thi̱n. A lo̱ ɛn ɣöö ba lar ɣöö nɛnɛ. Ti yɛn kɛ kɛk ɛ ɣöö thilɛ mi ci Nuäär. Ɛn ɣöö thilɛ mi ci Nuäär cɛ bä baaŋ. Bëë kɛ mi bɛc bɛc. Mi ca kecikɛ kɛ. Ɛn ɣöö raa lar jɛ nɛnɛ ŋak la cuŋ ɛ bum. Ci cuŋ i̱ bum baaŋ. Cuŋ i̱ bum. Kɛ mi tëë mi ci kɔn lat. Jɛn ɣöö kɔn Nuääri diaal kɔ̱kiɛn bakɛ te kɛɛl kɛ yɛ, bakɛ pal kɛ yɛ. Bi Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ wee rɛy Pangak. Bɛ luäk nööŋ, bɛ luäk nööŋ, bɛ luäk nööŋ kɛ rɛy yiëëni. Ruëëcnikun ala ruëëckun, kua̱rkun tin te wi̱i̱dun. Bi mal ben kä kɛ, bi kɛn cio̱kkun jakä bum, bia cuɔ̱ŋ ɛ bum. Ɛ jɛn mi cieen ɛmɔ ɛn dee lar kɔn Nuääri ɛ kɔn ci tëë gɛr gɛr. Ji̱ Nathɛr bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ Victoria duŋdun. Mi cia lɔ̱ɔ̱ŋ bia ŋa̱c ni jɛ lɔ̱ɔ̱ŋ ni yɛn. Cio̱kkun yiath kä piny. Cio̱kkun yiath kä piny, wuɔcɛ lath. Yɛn ji̱ Nathɛr, cio̱kkun yiath kä piny, wuɔcɛ lath. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa juc ëë duŋdun ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m yɛ. Mu yɛn ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ ci yɛn cio̱kkun bi yiath piny, ci duŋ Kuɔth Nhial. Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ cio̱kkun yiath piny. Ɛ jɛn mi cieen ɛmɔ ɛn min dee lar yɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ cio̱kkun cɛ kɛ yiath piny. Cɛ cio̱kkun yiath piny ce̱tkɛ la̱a̱n diit mi ca ciɛk piny kiɛ mi ca tɛt piny. Ala la̱a̱n diit mi ca tɛt piny. Thilɛ mi la ja wuk. Thilɛ mi la ja wuk. La̱a̱n diit mi ca tɛt piny, thilɛ mi la ja wuk. La bumɛ a cäŋ ci jiɔam wee bee, ca ja luäŋɛ, ca ja kui̱rɛ. Ko ca yiath piny, ca ciɛk piny, ca tɛt piny a la̱a̱n diit. Kä thilɛ mi dee tul. Cio̱kkun yɛn ji̱ Nathɛr ci Kuoth kɛ ciɛk piny ce̱tkɛ la̱a̱n diit. Ɛn ɣöö biakä jakä ɣöö lap gua̱n jiäknikɛ a ruacdun ɛn ɛmɔ ci ruac Kuɔth. A jɛn mi cieen ɛmɔ ɛn min dee go̱r dee la̱r yɛ.